Kheli amu avepin tame nang-avaret lo, amu avepin tame nangkether nangpaphere pati tu kelang. Kapangkang, neli si kapangkang, suai tangga wala kong. Hello, hello. Sito. Pini arni kangsam porphai phli, 4 PM si Karbi Anglong Autonomous Council pen abangke lam nangpalelo. Chingki nang labangso a PGR along lelo pen katharle nangji nangji alam ke pini arni kangsam porphai phli, 4 PM le chingki nang pusi birta nangpalelo. Amatsi dak kachesong atum ta bidi sore kachepachoiji aphan nangchehanglo tuve. Bidi do-an chethanlo dai. Kosonsi kachingkidun nangji ma, kachethandun nangji ma lapen lo along kopisi ketok pen chingki nangji ma han ta tuve chingki thailo. Amatsi tuve abangke dak sangkoklo. Kesangkok athe abangke penap adap sitame ebe chingvai thu nanglang tuve ta chekroilo de. Amatsi tuve dak sangkoklo, amat Karbi Anglong Autonomous Council pen abangke nangchongpudun chonman detlo, tuve ajo si bangsi kethom alom alam. Jirlo apor, hadak mineng pit elo pangting thanglo, kheli chevanlo kadokave amatsi, chit kurlap lap pensi nangpon lap dak nangvan det. Nangchobai detlo. Si non nangle nangkele abangke kangchir kalang-ir atum aphan abangke ha Guwahati Medical College pondet pulo. Lapen akaprek atum aphan kachesong akano kedo atum aphan abangke non ladak tuve nangponlo, nang-detain detlo, lapen non abangke nangloyatlo. Si non amat abangke hala kangchir kalang-ir pen kedo atum abangke Guwahati Medical College alongsi se chelang bomlang. Neta bomlang. Lasi nelitum abangke non haladak mobile pen a video nanglo nangpo. Medical College alongsi dopo a video nanglo nangpo, angthek nangpaklang nangpo pusi mo ta lam palian. Si non nelitum kipu kangtung abang lahelo. Nelitum akachesong abangke phelangpi alongsi chesong bomlang. Kalima kalang di. Hunger strike kedo adim ke phelangpi along. Lasi non nelitum kipu kangtung abangke haladak hunger strike